Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tus qaib ntsuag ces tau ncej puab, tus tub ntsuag ces tau yeeb ncuab. Nyuj ntsuag tsis tuag, nyuj ntsuag hlob tiav pwj. Tub ntsuag tsis tuag, tub ntsuag hlob ciaj yawm xeev txwj. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv yuav muab ib zaj dab neeg coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus tu siab kawg nkaus. Hais txog li ntawm ib tug tub ntsuag niam txiv tuag tas, tso nws nrog niam tij thiab tij laug nyob. Niam tij thiab tij laug tsis hlub tub ntsuag, ua rau tub ntsuag lub neej nyob txom nyem kawg nkaus. Tiam sis mas txog thaum kawg tub ntsuag nws kuj ho tsis tuag. Tub ntsuag kuj dhau los mus yog ib tug tib neeg uas muaj txiag nplua nuj heev, rov qab los mus pab niam tij thiab tij laug nkawd. Tiam sis mas niam tij thiab tij laug nkawd kuj yog ob tug neeg uas xav tau ntau, txawm muaj npaum li cas los yeej tsis txaus nkawd lub siab lub ntsws li. Yog li ntawd txog thaum kawg niam tij thiab tij laug thiaj li tau tuag rau nkawd txoj kev ua vam ntau. Puag thaum ub muaj ob kwv tij niam txiv tuag tas, tseg nkawd ob kwv tij nyob ua ntsuag. Tus kwv lub npe hu ua Tshaj Koob, tus tij laug lub npe hu ua Vaj Yim. Tom qab niam thiab txiv tuag tas lawm, tus tij laug nws kuj tsis hlub tus kwv li. Txhua tsav txhua yam uas niam txiv muaj, tus tij laug muab txeeb ua nws ntiag tug tas. Tsis ntev tom qab ntawd ces tus tij laug txawm mus yuav tau ib tug poj niam los. Niam tij thiab tij laug nkawd yeej tsis hlub tus kwv Tshaj Koob kiag li. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau kom Tshaj Koob mus nyob rau nruab liaj nruab teb. Nkawd yeej tsis pub Tshaj Koob los mus rau tom zej tom zos li. Yog hais tias thaum twg Tshaj Koob mov noj tas lawm ces tsuas pub Tshaj Koob los mus ev me ntsis txhuv, ces yeej ntiab kom Tshaj Koob rov qab mus nyob rau tom daim liaj daim teb lawm xwb. Tshaj Koob lub neej ces txom txom nyem kawg nkaus, tsis xav tau txoj kev ua ntsuag los nyob rau tiam no. Yus tsis tau daim ntaub daim ntawv zoo los mus ua neej, es txoj kev ntsoj kev ntsuag thiaj li los mus raug rau yus. Li cas los lam ua ib siab peem txoj sia nyob tsuav tsis tuag xwb. Nyob los muaj ib hnub niam tij thiab tij laug nkawd kuj tsis xav yuav tub ntsuag lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau siv ib lub tswv yim ua kom tub ntsuag tawm ntawm nkawd lub neej mus. Niam tij thiab tij laug kuj tau tuaj so tub ntsuag. Thaum tub ntsuag tsis nyob rau hauv daim teb lawm ces niam tij thiab tij laug thiaj li tau tuaj muab nkawd tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhu coj los mus tsev tag nrho. Ces nkawd coj nkawd tej qaib tej tsiaj tej txhu coj los mus zais. Tom qab ntawd ces nkawd thiaj li mam rov qab los mus nug tub ntsuag hais tias nkawd tej tsiaj tej txhu, tej qaib tej npua mus rau twg tas lawm, kom tub ntsuag cia li nrhiav kom tau los. Thaum no tub ntsuag tsis paub hais tias yog niam tij thiab tij laug nkawd lub tswv yim xav ua kom tub ntsuag khiav tawm ntawm nkawd lub neej. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li tsis paub hais tias yog nkawd muab coj mus zais. Tub ntsuag tsis pom qab yuav mus nrhiav tej tsiaj tej txhu no qhov twg los rau niam tij thiab tij laug. Yog li ntawd niam tij thiab tij laug thiaj li tau ntiab tub ntsuag hais tias yog zoo li no xwb ces kom tub ntsuag cia li khiav mus. Ib tug neeg zoo li tub ntsuag no xwb ces txawm nyob los yeej tsis tsav nkawd lub neej qhov twg. Kom tub ntsuag yuav mus tuag qab zeb qab ca, yuav mus rau qhov twg los nkawd yeej tsis quav ntsej txog tub ntsuag li lawm. Thaum no tub ntsuag Tshaj Koob tsis pom qab yuav ua li cas ces nws thiaj li ua ib siab tawm ntawm niam tij thiab tij laug nkawd mus. Tsam no nws yeej tsis pom qab xyov nws yuav mus rau qhov twg li lawm. Lub sij hawm no ces tub ntsuag Tshaj Koob nws taub hau ncaj twg nws mus rau qhov ntawd li lawm xwb. Nws thiaj li tau taug ib tug dej los mus ib hnub ke, ces nws los mus txog rau ib lub hav zoov uas loj heev. Thaum tub ntsuag Tshaj Koob los txog rau lub hav zoov no, nws kuj pom tau hais tias lub hav zoov no kuj zoo los mus ua noj ua haus ua qoob ua loo. Yog hais tias thaum uas nws nyob tsis tau nrog rau neeg zej zog lawm, ces nws ua ib siab los mus nyob twj cuab rau ntawm thaj chaw no. Thaum tub ntsuag Tshaj Koob los mus ua tau ib lub me nyuam tsev nyob rau ntawm thaj chaw no, ces nws kuj tau los mus nyob twj cuab ib leeg rau ntawm lub tsev no. Nws kuj tuag tshaib tsis taus thiab, vim tub ntsuag kuj mus cuab yej cuab ntxiab tau me nas me noog coj los mus noj tuav txoj sia. Tsis tas li ntawd los muaj txiv hmab txiv ntoo, muaj kaus tauj kaus nqeeb, yog li ntawd tub ntsuag thiaj lam ua ib siab noj tej no tsuav txoj sia tsis tu xwb. Nyob los muaj ib hnub tub ntsuag rov qab mus de txiv hmab txiv ntoo los noj. Tiam sis mas thaum tub ntsuag mus txog rau tom tsob txiv, tsob txiv nws dua zuj zus lawm, tub ntsuag twb de tsis tau ib lub txiv coj los mus noj li lawm. Yog li ntawd, ua rau tub ntsuag thiaj li xav hais tias yog zoo li no mus ntxiv tom ntej yeej kawg tuag tshaib, vim hais tias tej txiv hmab txiv ntoo no nws tsuas txi los muaj caij muaj nyoog xwb. Yog dhau caij dhau nyoog ces ntshe nws yuav dua mus lawm. Nws tsis zoo li tej qoob tej loo es yus ua tau ces yus yuav noj thawm niaj mus thawm xyoo. Yog li ntawd tub ntsuag tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Tub ntsuag thiaj li tau quaj quaj seev txog nws niam thiab nws txiv hais tias yog zoo li no xwb, ua neeg nyob los txom nyem dhau heev lawm, ces kom nws niam thiab nws txiv los mus coj nws nrog nws niam thiab nws txiv mus. Nyob rau hmo no, tub ntsuag mus pw, tub ntsuag thiaj li tau ua npau suav pom tub ntsuag txiv rov qab los. Tub ntsuag txiv kuj nqa tau ib rab taus coj los mus cob rau tub ntsuag, thiab hais rau tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag yeej meem siv rab taus no coj mus luaj teb kom dav. Rab taus no yog yam uas yuav los mus coj tub ntsuag lub neej mus rau qhov zoo rau lawv yav tom ntej. Thaum uas tub ntsuag txiv hais tas li ntawd rau tub ntsuag, nws twb tsis tau teb ib los ces tub ntsuag txiv cia li mus lawm. Ces tub ntsuag thiaj li hu hu tub ntsuag txiv ua rau tub ntsuag tsim dheev los. Ua li cas twb kaj kaj ntug lawm. Nws xav hais tias yog ua li cas nws ho yuav ua ib zaj npau suav zoo li no. Thaum nws xav tau li ntawd xwb ces nws saib rau ntawm nws ib sab ua li cas txawm muaj ib rab taus nyob rau ntawm nws ib sab lawm ntag. Tub ntsuag thiaj li xav hais tias tej zaum yuav tsis yog npau suav, ntshe yeej yog muaj tseeb. Tub ntsuag seev seev txog tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv es ntshe tub ntsuag txiv thiaj li coj rab taus ntawd coj los mus rau tub ntsuag kom nws thiaj li tau coj mus ua noj ua haus. Thaum tub ntsuag tau rab taus no, ces tub ntsuag thiaj li coj rab taus no coj los mus luaj teb. Rab taus no nws tsis yog ib rab taus dog dig, tiam sis mas nws yog ib rab taus xob uas muaj txuj ci heev li. Vim tub ntsuag txiv yeej paub hais tias tub ntsuag txom txom nyem, yog li ntawd tub ntsuag txiv thiaj li tau coj rab taus no coj los mus rau tub ntsuag siv. Tub ntsuag muab rab taus no coj los mus luaj teb. Tub ntsuag muab rab taus no peb yoj pem peb yoj nrad xwb, ua li cas ua rau xyoob ntoo sab pem sab nrad vau tas mus lawm peb roob peb hav, ua rau tub ntsuag ceeb tag. Tub ntsuag xav hais tias yog ua li cas rab taus no yuav mus muaj txuj ci muaj hwj huaj tas npaum li no, ua rau tub ntsuag zoo siab heev li uas nws tau nws txiv rab taus coj los mus siv. Tub ntsuag saib mus rau tej roob tej hav uas nws sim tau mus rau tej xyoob tej ntoo vau tas ntawd ces yeej txaus nws ua lawm. Yog li ntawd nws thiaj li xav hais tias nws yuav muab nws rab taus coj los mus cia. Tiam sis mas nws saib mus rau puag tod, ua li cas muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj heev ntxoov tag nrho mus rau ib sab teb lawm. Yog li ntawd tub ntsuag yuav tau mus muab tsob ntoo vaj khaum ntawd ntov kom vau mas nws thiaj li yuav zoo mus cog nplej rau. Hais txog li ntawm ob niam txiv dav, ob niam txiv dav tau los mus ua zes rau ntawm tsob ntoo vaj khaum no. Thaum uas tub ntsuag muab tub ntsuag rab taus xob hom tuaj mus ua rau tej xyoob tej ntoo vau tas, ob niam txiv dav no thiaj li tau siv txuj ci tsis pub kom tsob ntoo vaj khaum no vau. Yog li ntawd tsob ntoo vaj khaum no thiaj li tsis raug rab taus xob ntawd muab txiav vau. Tiam sis mas ob niam txiv dav no kuj ceeb tas ua rau nkawd mas kuj ntshai kawg hais tias yog tus sim zeej dab tsi ua cas yuav muaj txuj ci siab tas npaum li no, ua rau ob niam txiv dav kuj tau quaj nrov heev thiab ya yuj puag saum ib nta ntuj ntsia los mus rau hauv no. Ua li cas pom tub ntsuag tseem tab tom taug kev los mus rau ntawm tsob ntoo vaj khaum. Tub ntsuag txawm tsa hlo nws rab taus xob tib hom los mus rau tsob ntoo vaj khaum no xwb, ua rau tsob ntoo no co qig txoog. Cov me nyuam dav nyob rau saud quaj zom zaws. Ob tug niam txiv dav thiaj li tau mob siab heev, nkawd thiaj li tau quaj nrov nrov ya kiag los mus rau ntawm tub ntsuag, los mus nrog tub ntsuag sib tawm tsam. Tiam sis mas thaum nkawd los txog rau ntawm tub ntsuag, ces tub ntsuag rab taus xob tib laim ua rau ob niam txiv dav qhov muag dig tas, ua rau ob niam txiv dav thiaj tau poob los mus rau ntawm qab tsob ntoo vaj khaum. Ces ob niam txiv dav no thiaj li tau los mus thov tub ntsuag kom tub ntsuag tsis txhob ntov tsob ntoo vaj khaum no. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau ob niam txiv dav hais tias yog vim li cas ho tsis pub tub ntsuag ntov tsob ntoo vaj khaum no. Tub ntsuag yuav los mus ua liaj ua teb rau ntawm no, yog hais tias tsis muab tsob ntoo vaj khaum no ntov, ces tub ntsuag los mus cog dab tsi rau los tsob ntoo no ntxoov ces yeej yuav tsis zoo. Tiam sis mas ob niam txiv dav kuj tau thov tub ntsuag hais tias tub ntsuag yuav ntov los yeej tau kawg, tiam sis mas thov cia tom qab 9 lub hli ob niam txiv dav cov me nyuam nyob rau saud tuaj tis tuaj tw ya tau es lawv khiav ntawm thaj chaw no tso, Tub ntsuag mam li ntov, ho yog ntov rau lub caij nyoog no ces nkawd cov me nyuam nyob rau saud tseem ya tsis tau taus, yog tsob ntoo no vau lawm ces nkawd cov me nyuam yeej kawg tuag tas xwb. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau ob niam txiv dav hais tias, kuv txom nyem tas npaum li no, yog neb tsis pub kuv ntov tsob ntoo no es kuv yuav ua qoob ua loo rau thiab, es yuav kom kuv tos 9 lub hlis nkaus kuv ho yuav noj dab tsi? Yog txog thaum ntawd ces kuv los yeej tuag lawm thiab. Yog li ntawd li cas los kuv yeej yuav ntov kom tau tsob ntoo no. Ob niam txiv dav thiaj li xav xav, nkawd thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, yog tim txoj kev txom nyem xwb ces kom tub ntsuag tsis txhob ntov tsob ntoo no, es ob niam txiv dav mam li coj tub ntsuag coj mus ev nyiaj ev kub nyob rau puag saum lub qhov hluav taws nyob rau saud mas nyiaj kub ntau heev li. Yog hais tias tub ntsuag tau cov nyiaj cov kub ntawd los lawm ces tub ntsuag tsis tas yuav ua liaj ua teb ua qoob ua loo dab tsi los tub ntsuag yeej tau noj tau haus lawm. Tub ntsuag thiaj li tau hais rau ob niam txiv dav hais tias, qhov uas ob niam txiv dav hais no nws yeej tsis muaj tseeb kiag. Yog hais tias ob niam txiv dav tsis kam tub ntsuag ntov tsob ntoo no ces kom ob niam txiv dav no cia li los mus ua tub ntsuag qhev, los mus ua rau tub ntsuag noj tub ntsuag haus ces tub ntsuag thiaj li yuav tsis ntov tsob ntoo no. Tiam sis mas ob niam txiv dav kuj hais rau tub ntsuag hais tias nkawd yuav los mus ua rau tub ntsuag noj tub ntsuag haus tsis tau mus ib txhis, vim hais tias nkawd tseem tshuav me tub me nyuam thiab nkawd tseem yuav mus saib mus tu nkawd cov me nyuam. Yog li ntawd nkawd tsuas pab tau tub ntsuag peb yam xwb, tom qab ntawd ces nkawd yuav mus lawm, nkawd yuav tsis pab tub ntsuag ntxiv, ho yuav kom nkawd nrog tub ntsuag nyob mus ib txhis ces ntshe nkawd yuav ua tsis tau. Yog li ntawd tub ntsuag xav xav, tub ntsuag thiaj li tsis ntov tsob ntoo no, ces tub ntsuag thiaj li rov qab los rau tom tub ntsuag lub tsev lawm. Nyob los muaj ib hnub ces ob niam txiv dav ntawd txawm los mus hais rau tub ntsuag xaws kom tau ob lub nab kom txaus tub ntsuag ev, es ob niam txiv dav yuav coj tub ntsuag coj mus ev nyiaj ev kub rau puag saum lub qhov hluav taws. Tub ntsuag thiaj li hais rau ob niam txiv dav hais tias ua li puas yuav muaj tseeb li ob niam txiv dav hais tiag. Ob niam txiv dav kuj tau teb rau tub ntsuag hais tias nws yeej muaj tseeb, tiam sis mas nyob rau saum lub qhov hluav taws saud muaj ib tug dab hluav taws nyob rau saud. Tus dab hluav taws no nws tsiv heev li, tiam sis mas txawm li cas los tub ntsuag twb tseg lawv txoj sia lawm ces, ces ob niam txiv dav ua tiag coj tub ntsuag mus ev kom tau nyiaj tau kub los mus rau tub ntsuag, tub ntsuag lub neej thiaj li yuav zoo rau lawm yav tom ntej. Thaum ob niam txiv dav hais li ntawd rau tub ntsuag tas ces ob niam txiv dav kuj tau ya rov qab mus rau tom tsob ntoo vaj khau lawm. Ces tub ntsuag thiaj li tau mus xaws tau ob lub nab. Hnub tom qab ces ob niam txiv dav thiaj li tau ev tub ntsuag mus rau puag saum lub qhov hluav taws mus ev nyiaj ev kub nyob rau saud.